Kuki singna lan tasilakpadagi miyamgi lan thum ngaknaba amade Manipur kannaba khul ngakpa sing thorakibani chingya tamyada leiriba khul ngakpa icha sing combing operation tawraga phagani haiba lengaki wafam ase mama obi singna yaba ngamloi haina khunai kanba punba maira paibi lup khukampal thobal ge president W Maipak leimana fongdokre wafam ase ngarang poirei leimarol amawoba amate khukampal thobal na sinduna thobal wangmatabada leiba khukampal ge office ta pangthokpa paugi mifam amada W Maipak leimana amate secretary ningthozam Rohini na fongdokibani W Maipak amate Rohini anina fongdokibada kumza listing ani kulhumdoi ge me ahumdage thorakliba irang asida India lenga ke sifai sing state police amate tongan ba security force singna chadana matam chana mathau tawramlabade khul ngakpa sing thoraklamloi irang asina miyamgi lanthum mang takhalakpa amate misi mina henjillakpadage khutta khutlai paiduna khul ngakpa sing thoraktuna chingkhong chingyada miyamgi punsi amate lanthum ngak senduna lakle Manipur muthat naba hotnaragliba tanfam asida khun ngakpa sing tholaktuna khun ngaklamdrabade Manipur leiramdaba yai asigumba thawong sing asigi marakta India lengakna tawningba tawba yanaba miyamgi mihutna lingba miyamgi lengak muthatlaga president's rule thamjinduna supai paishunduna thamli amaromda India gi sifai singna kanglup amada tongsinduna atopa kanglup singi mayokta thabak pangthok hannaba hotnari hauzik Lairiba charang naba sing asi achumba lambida purake hairabade punna wakhel taminaba yamna mathau tai amaromda khulngakpa sing combing operation tawraga phaba yaroi lan tasilakliba sing khudakta lan lephanduna mifami pungi thabak khudakta lephallu hainasu mahakna makatana fongdokhi ngapa isa singji tha dogi pundogi tawbse koi isa mana yange aduna akhoigi iramdam ngapa matamda aikoina lan horubunati makoina lan horopadagi akhoine isa makina ngakok janaba kulai paibada hojikse makoina phagadobagi nya tamyada leigwa isa singje makoina phagadobagi koming tawraga hajallaga punthalaga lakose akoi Mara pagi imajina ekoi khuding mangna ya bayam ngamjaroi government na thausin amatada khul ngakpa phaba punba yaroi amadi coming operation tawraga khul ngakpa phagada banate amadi lan tasilakleba singi mathakta khudakta lan lephanduna mipha mipun khudakta lephalu haijari